Assalamualaikum teman-teman. Wah, kakak nemu apa itu teman-teman? Widih. Ada hiu warna kuning teman-teman. Wah, kita amanin teman-teman. Here come the police sharks. We are safe because Hiu warna kuningnya kita taruh di situ teman-teman. Wah. Widih. Wah, banyak mainan sama makanan di sini teman-teman. Wah, kita ambilin satu-satu teman-teman. Wih, ini ada mobil eskavator teman-teman. Wah, warna merah ini. Wih, mantul. Kita main teman-teman. Wih, ini juga warna merah, tapi ini mobil balap teman-teman. Wah, mantul. Kita taruh. Wah, ini ada kereta api teman-teman. Sebanyak yang kau inginkan, Philip, tapi tidak saat aku mencoba tidur. Widih, warna orange teman-teman. Wah, mantul. Kita amanin. Wah, ini ada Superman teman-teman. Apparently bad women too. Only I can do. Oh, we're so cuddly! Widih, keren. Kita taruh. Wah, ini ada Inaco puding teman-teman. Wah, ini ada gambar dinosaurusnya. Wow, mantul. Kita teman-teman. Wah, ini ada marshmallow bebek. Widih, mantul. Kita taruh. Wah, ini mobil truk sampah. Wih, truk kebersihan teman-teman. Wow, keren. Taruh teman-teman. Wah, ada si King Kong itu teman-teman. Wih, kita amanin King Kongnya teman-teman. Kita taruh di situ teman-teman. Wah, ini ada topeng Kapten Amerika teman-teman. That thing does not obey the laws of physics at all. Look, kids, there's a lot going on here that you don't understand. Widih, mantul. Itu juga ada mobil polisi. Widih, angkatan laut nih teman-teman. Wih, keren. Kita main. Wah, ini ada kismin. Wow, ada gambar Hello Kitty-nya teman-teman. sedih. Kita telah menjadi egois. Kita akan membebaskannya besok pagi. Wow, mantul. Wah, ini ada hulek teman-teman. Wah, si hijau ini teman-teman. Kita amanin juga. Wah, ini Mickey Mouse teman-teman. Wih, keren. Kita taruh di situ teman-teman. Wah, ada lebah juga nih. Wih, mantul. Kita taruh. Wah, ini kuda warna kuning teman-teman. Wow, mantul. Widih, ini ada kontainer, kepala kontainer teman-teman. Wah, mantul. Kita amanin teman-teman. Wah, itu ada topeng transformer warna kuning teman-teman. Widih, mantul. Kita amanin. Wah, sudah banyak teman-teman. Jangan lupa di like, comment, and subscribe teman-teman.